Zomi mipihte i omna tekah damkim tek dingin hong lamen ing. Tuni in ah Zoland Voice TV panin ah tuni special interview ci ding hiam, Germany gam a om Pu Salai Kip tawh holimna hong nei nuam ka hih manin ah tuni in ah live hong lon hi ung in ah, tuni kong ki Pa Kip ci ngan a, ahi zongin ah amah pen tamzaw in Pu Kip a ci zong om. Tua ahih manin ah hi tak ah, ken hih interview ah bel Pa Kip mah hong ci leng ka kisap ngei na uh ahih teh, Pa Kip in zong telsiam in cin, ahi zongin ah i thulu ah Pu Salai Kip ci hong at ing in ah, in Pa Kip aw, lungdam ei, ka Zoland Voice TV tawh holim dingin a hun nong piak manin lungdam mahmah ei. Kei zong ka lungdam ei. Tua bang Zoland Voice tawh kiholim thei maw. Ahi ei, lungdam peuhmah in ah. In, Pa Kip, tawm khat nang tawmcik khat, cik kum a Germany tung a mate. Hih Zoland Voice TV tawh hih dan a kimeihsetna om ngei nai lo ahih teh, cik kum a Germany tung a cih khawng mate tawm khat nang i na omna ahi zong, bang ahi zongin ah ki-introduce na tawm khat nong neihsak thei pak dia. Kei bel Kawlgam pan ka pusuak pen 1982 hi in ah Singapore tung in ah maw, Singapore ah kha 6 bang nasep zong a om, nasep bel mute hi napi in ah work permit ngah zo lo maw, tua lai bel kei le Falamte, a nupi khat om maw, a pasal pen Kawlkhate hi in ah gal sungah amau Singapore a tung hi, a om suak hi. Tua pan a kha 6 khit teh kei zong Malaysia va pai kei ve maw. Tua pan a nasep ngah in ah 85, 86 dong khawng, 86 bel a kum kipat dong khawng tua sem in ah, tua khit teh 86 pan a Germany tung ka hi ve maw. Germany tung in ah, asylum, political asylum sau in ah tua a om suak hi maw, Germany ah Hamburg ah om hi maw. Ai ve, online pan a hong ente i hong theih nading cih hi in, tua zong lungdam mahmah in ah. Tua leh Pa Kip aw, nang zong hun saupi ngah lo na hi teh, kong dot nop question guk khawng nei ing in ah, tua ma deuh in ah, khangnote in ah diakdiak in ah nidang in ah lai na at theih zel. Kei mahmah in zong ka sim leh hoih ka sak mahmah, tha ka ngah mahmah. Na vansang va bang ci dektak in ah, vansang va tawh kisai in ah, tua vasa pen a lengleng lai mah hiam, koi ci dan hiam, mun khat a tu phot hiam, koi ci dan hiam cih khat tawm khat nong gensak thei dia. Tua zong hong dong tampi om hi ven, kum 3 sung bel a leng zo mahmah hi napi in bel, tun bel, bang ci dia, ka vansang va pen a website pen a si hi phot ahi ve maw. In ah hong dong zong om a, vansang va leng nawn lo hiam ci in ah, leng lai mah in ah Zogam tungah leng nawn lo, tun Kawlgam bup khawng ah leng leng mawk zaw, hong ciah zo nai kei ve aw ka ci hi ven. In ah a sawt lo in ah hong ciah khin teh Zogam ah maw. Tua pan a i Kawlgam bup zong kibim khin teh maw, vansang va a sangna leng hi ciang a, Zogam bek hi lo, Kawlgam zong maw, leitung bup zong a leng nuam pawl hi maw. In ah ka paina na bel vansang va te khangnote tawh kimu thei den in ah ka lungdam peuhmah hi ve maw, mun khempeuh ah om kawikawi bilbel hi ve, a Kawl a Zo maw, a Shan hi bang maw, tua bang dan. In tuate kong dot nop question teng kong dot ma deuh in khat, nung deuh a India a na khualzinna vai tawh kisai in ah tawm khat mipite in, mipihte in a mate, angtanhuaina ahi zongin ah nang mipihte tungah nong hawmsawn theih dingin ah nangma i gen nop ciangciang mate. Tawm khat tua na khualzinna tawh kisai tawm khat nong gensak thei dia. November kha, ka Bangkok ka va pai in ah maw. Tua bel tindan khat va kai in ah training maw. Local government tawh kisai tindan khat kai in ah, tua khit teh international amau Burma expert cihte tawh ni khat bel meeting khat nei in ah, tua khit teh November kha bei kuan teh Aizawl va pai kei ve. Tua teh 2nd December ciang a Bangkok luan kik maw. In ah ka paina a bulpi pen bel assessment trip ci mai leng maw, a tom in ah. Statement ci ciang a i khamtung mite maw, Chin State sungah a kitomte, stakeholder te, a tuamtuamte tawh kimu nuam. Kimu nuam in ah thuzak na tam lua hi ciang a, a gal pan a zak sang in ah a mi mahmah tawh kimu in ah thu holim leng a, amau thugen teng kingai le cia ka pai hi in ah, ka pai limlim a, ka tun limlim a, ko no kiangah kong hawhna pen na om ziah uh bang ci hiam, thu buai la buai om zong bang ci hong buai hiam, ko a gamla pan a gal pan a kong zak teh no kiang taktak pan ka bil taktak tawh ka zak tawh zong kibang lo ding hi ciang assessment dan hong pai hi. Bangmah advice khong le hong pia zo ding hi keng maw. Buaina na nei uh zong lah a solution khong hong zonsak zo ding zong hi tuan keng. Cia ka pai hi in ah, CNF te tawh le bel kimu thei lo. Amau bel a zum zong om te hi ciang a tua bel cina khong peuh maw, a liam a vai khong peuh koihna hi in ah, naupang pawlkhat om bek hi in ah kimu thei lo. Tua lo bel CDGC te tawh kimu maw. Tuate Hluttaw amatte amau camp ah va pai in ah maw, Hluttaw amat a kawl a zo vek a khatvei kimu. Tuate Chin State Humanitarian Organization ci khat maw, tua tawh zong khat ni khat kimu. Tuate Wunyichok hong, tua Salai Lian Luai tawh, Pu Salai Lian Luai tawh, amau i cabinet teng maw, cabinet member teng sagih khong khatvei ka hotel ah an vang in ah thu genpih khai ve. A tua ciangciang hi, tua lo bel a dang pen bel ko mai Chin Forum pan a ka bawl maw, tun bel Chin Forum hi pak lo in ah Chin State Constitution Convening Committee si le lo maw. Tua i Constitution first draft maw, tua pen Professor William zong hong pai in ah Professor William in review bawlsak ding ka ci uh hi in ah, ko mau tawh bawl ding ka ci uh hi napi in ah mipi kisam pah in ah mipi mai a bawl pah kei ve maw, tua pen ni nih kibawl hi ve maw. Tuate mipi tawh kimuhna kiholimna hong nei kei ve maw. Tua ciangciang hi, CNF sakhan le tung keng, tuate Zoland te lah om lo, CMC te lah om lo hi ciang a, ahi zong Zoland lam pan bel Sia Lian te pawlpawl maw, tuate Sia Ampi te ci bang maw, amau tawh bel Bangkok ka ciah lam te kimu sam kei ve maw. Tua bang dan hi. Aw, lungdam ei, tua zong thupi mahmah in ah. In tuate tawm khat nong hong hawmsawn thei le te cih request zong om ahih ciang a tua hang le ken zong lunglut ka hih ciang a tua hang hi in ah. In Pa Kip, tuni a kong dot nop pi question lam pai le hang. In nang pen ei Zomi sungah nainganyi lam a ci leng, a Kawlte pau mah kawm zel leng huaizian mahmah khat na hihna le, i a Kawlte le ei Chin State level ah zongin Kawlte sungah zong na kitheihpih le na kithuahpih tam mahmah. Tua ahih manin tuni pen kong dot nop in ah, en nidang 88 lai mate. 88 lai le revolution ah Zomite i mapan zia, tua no i hun lai, nang bang nung lama Kawlpau tawh na genna khat ah no 88 ma pek a, hih nainganyi tawh kisai ana thuk lut mahmah khin. In ah tua ahih ciang a 88 khawng bel pen no tel mahmah mate. In ahi zongin ah a nainganyi paizia a kipan tua tawh kisai in ah hih tutung revolution le 88 lai a Zomite i mapan dan koici kilamdang a, tua lai in ah bangci dan Zomite in ma kipang a, tu hun a i Zomite i mapan zia pen koici dan in ah na mu hiam cih tua na muhna tawm khat nong gensak thei dia? 88 bel kei hih lai tung khin ka ve maw, dena ka ci bang mah 86 a tung ci leng maw. 88 bel kei kihel lo, ahi zong kei bel ka sang naupang lai pek a politics sungah kihel hi in ah, 1968, 69 first year pan a kipan maw, dok sau a kihel kei ciang a, sang naupang sung buaina khempeuh zong a tamzaw zong kihel mai maw. Tua khit teh 88 pen bel tangthu sungah i Zogam bek hi lo in ah, Kawlgam bup tangthu sungah a nasa pen khat ahi ve maw. Thubuaina maw, nainganyi political uprising ci mai ni maw, popular uprising khat nasia mahmah khat hi in ah. In ah tangthu gen dih hi leh, ken bel Panglong pan a pan zel ka hih ciang a maw. Panglong lo tawh mahmah piang thei lo. I thubuai pen bel, i gambup pen kum 70 val bang political turmoil a kibuai hi in ah, tua khempeuh pen bel Panglong pan a kipan. Panglong a a makaite in ah limtak a thukimna nei napi in ah maw, Bogyoke Aung San tawh, Mawlmi teng tawh thukimna nei napi in ah Bogyoke Aung San hong thalupsak khit teh, ei deih bang hong pai nawn lo in ah maw, amau Kawlte in a deih bangbang a, U Nu pan a kipan galkapte in a deih bangbang a hong lumlet ahih ciang a, ei deih democracy, federal cih khong na om nawn lo mawk in ah, tua pan a kitom hi in ah. A Kawlte in bel 68 khong, 60, tuate 70 khong a kitom teng bel, 74, 75, 76 khong a kitom, zang naupang kitom teng bel thubuai labuai dang hi napi in ah, ahi zong a federal taktak hi nai lo maw. Ahi zong 88 ciang a bang kilamdang hiam cih leh, amau democracy taktak mah awng napi in ah federal zong ci nai lo. Tua leh Ne Win kumpi in ah tua pen nasia tak a, a sang naupang hi mipite that in ah maw, kong tat in ah, tua sang naupangte i gam i lei a, tua Mawlmite kiang hong tai ciang a, a federal pen a theih pan ei ve. Aw, tua pan a a theih pan hi in ah, tua ciang a Panglong pan a thubuai labuai kipan cih khong pen bel Kawlte in hong khang lo ta hi ve maw. Tua mah pen bel federal bel genpih ding suak thei mahmah lo, thong sung khong ahi zong, niangtui sai khong ahi zong, kikupna peuhpeuh a federal peuhmah kigenpih thei nawn lo, kigenpih thei ngei lo hi ve. Tua khit ciang bel tawmtawm hong thei ta. In ah, i Nwe Oo Tawlanyi Spring Revolution ciang bel another mattai maw, mattai golpi khat hi pen bel, ko muh dan a ci lehang, Panglong pan a thubuai kipan pen tun bel a khup ding hi ta. Tua thubuai pen a mansak ding hi ta, nawk sung taih puai hi ta maw. In ah i Kawlte zong maw, Kawlzang pan Kawl teng zong hong khang lo mahmah ta in ah, federal pen bel a gen mahmah ta hi maw. Hi in ah, ei Zomi lak ah na cih ciang a, 88 lai bel CNF te maw, Chin National Front te hong tho thei in ah, tua man bel ei zong 64 uprising ci a, a kiciamteh tua Pu Thual Zian te pawl maw, tua le Pu Son Ka Pau te pawl, tua le Hrang Nawl te pawl maw, Pu Dam Khua Hau te pawl, amau i kitomna bel sawt khan lo in ah, abortive revolution ci ni maw, Kawlpau in bel muaite tawlanyi ci ni. Ia lam pan a Vaite le Kawlte kikal a janhiat a maw, a vek a hong man in, hong matsak in ah maw, thong sung kitenna hong kineisak in ah, tua pen mualsuak lo. Tua khit teh 77 a, Pu Mang Tling te pawl pawl maw, tuate Pu Silen Zam te pawl, tua Khai Mu Lin te tawh i Zogam hong tawhna a pai, tua lai zong a, a vek a kiman, a vek a hong thalupsak ahi ve. Kimualsuak zo lo. Ahi 88 ciang bel amau gambup buai hi ciang a maw, in ah CNF pen hong piang ahi ve maw. Tua hi in ah, tua pan a ei hi Nwe Oo Tawlanyi ciang bel, 88 pan a tuni dong, tu Nwe Oo Tawlanyi dong bel tua za a kitomna om lo ci a mi in hong ciamteh ve maw. Galsimna hong, galdona hong, tua za pi a tam lo ci a hong kiciamteh ve. Ahi zong hi Nwe Oo Tawlanyi ciang bel ei Zogam bel minthang mahmah. Lai Siangtho tung ding, tung ci ding hiam, a nunungte a masa ding ci dan maw. Ei pen a nunung pen, tawlanyi a nunung pen kisuak in ah, tua zong bel a nunung pen a i om zong bel Pasian thupha khat ci a ngaihsun ka hi ve. Bang ci leh, i lawmte bel thau hi thau tang le om, Judea gam lam ci leng maw. Tua Judea khawng, Sen gam khawng ci leng la, tua za pi a nawngkaisak lo ahi ve maw. Tua tawlanyi sap khawng. Ei bel India gam pen a do tam mahmah maw hi cia, a Mizo, a Naga ci bang, Manipur ci bang maw. A do tam mahmah maw hi cia, Vai le Kawl in bel hong deih het lo hi ve maw. Thautawi a i kitom ding bel hong deih het lo hi ciang a baih lo. Baih lo in ah tua hang a ei pen i thautawi a kitom loh hang in ah, abortive revolution hi zel maw. A tua zong Topa thupha hi ka cihna bel, i lawm dangte bel amau pil lamah na nawk khak mahmah ta maw, a khangno teng bel a tawlai sungah na kihel mawk hi ciang maw. A kihel lote la, a khumpite in ah dabung ci a, a mat tawh bang tawh maw. Ina buai mahmah ina amau tua a pi a education lam na khang lo, ei pen khang peuhmah ina degree ngah le tam peuhmah tua sung maw, tua kikal ah maw. Ina ka neu lawmte bang ina ko Mandalay pana khang ci leng Shan khawngte, Kachin khawngte, kei kimu kite no, Zogam a bang a ko bel bangmah tang zo kei uh, ko bel hai luai uh ka ci le, no pen lu le hi uh te. Ko deng do do a no pen pi nai lama pai hi lo riam. Kachin te bang kum sia la Mandalay University tung pen 90 bang kitung na, ei Zomi pen bel Chin te bup a maw. 400 bang kitung ai ve. Tuate sapi sai tawh pai leuleu, 400 bang kitung leuleu, kihuan leuleu. Amau 90 bang ve. Tua pana i Zomite pen lu le hi. Galdo lo a amau pilna sinsin hi ci a hong eng ki zawt sawp ai ve maw. Ka neu lai bang ve ko ve. Ka mai uh zum mi na maw. Ala ei Zomite bangmah pan zo nai lo ci na. Kiheh mahmah hi na. Tua dan hi na. Hi 88 uprising le tua na khat pen kilamdang lua, Spring Revolution pen maw. Tun Zo Len zong hong piang ta. Tuate Sizangte zong CDMC in ci a maw. Tuate mun khempeuh pana CDF Mara ci tawh, CDF Mindat, CDF ci tawh maw. Mun khempeuh a CDF piang ta. Tua pen bel a kilamdanna gol mahmah hi ve maw. Ina tuate tua bek hi lo ina a Kawlgam bup mahmah maw, ei pen a suakta masa ding ci dan a maw. Hong kingaihsun ta hi ciang a i min bel, a min, i min bel thang mahmah ve maw. Tua hi Spring Revolution ciang a maw. Tua kilamdanna lian mahmah hi. Hi mah ai ve maw. In tua le tua hi Spring Revolution sunga nang zong tampi tak na muhna zong om ding, tuate nang zong hong thudong zong om kha in cin. I tutung Spring Revolution ah mate Zomite i mapan ziate gentehna in ah gal lamah ai kei leh gal lam ci lehang CJDC khawng mate, tuate NUCC a tuamtuam kipawlna Kawlgam bup level a mapanna zong tampi tak om ci leh. Tuate khawng na et teh ei a Chin State bup hi lo a Zomi a kici teng i mapan zia pen koici a na tha na ngah hiam ai kei leh tua ci zaw deuh leng ci ai zong mate Zomi a kici teng mate i mapannate na muh dan tawm khat nong gensak thei dia. Tha bel ngah lua hi, ahi zongin ah ei Tedim kampau maw, Zomi ka ci zaw deuhte i dan ci diam maw. Tua lom khat a maw, lawng khat a kipai lo in ah a neuneu kisuah hi ve maw, khen tuamtuam kisuah mawk hi ve. Tua zong bel a positive lam a kai lel lehang. Oh, this is Zomi style ci ziau lel lehang. Maw, a hoih lam in a kai zo ni in ah. Tua khit teh tua teng khempeuh umbrella khat a ding thei leng hoih lo ding hiam ci zong kei ka ngaihsutna khat om mai ve maw. In a miau paing teng Northern Alliance ci bang dan maw. Khat om leh hoih lo ding hiam ci zong ngaihsutna khat om bang ci leh Karen te zong khen li khen nga bak kisuak ahi ve maw. Tua bel Khin Nyunt te, galkap lamte i khen hi na. Hiang amau ahi thei zah zah kigawm kik ding bekbek mah a ngaihsun den hi na. Ei zong bel galkap ten kuamah in hong khen nai lo, ei le ei bel kikhenkhen hi mawk ahi ve. Tua pen a veivei lungmanhuai hi na. Tua umbrella khat bel om ding. Ka kip tua munah. Maw, ci dan. Pa Kip, tua munah kong, tutung bang hi. Pray for ka internet kia ya. Kei za kei. Okay, okay. Tutung hi Zoland Voice TV panin ah news te khawng tangkona khawng ah ka neih uh teh, kei bang a thak a ka theih pen hi, i Karen lamte maw. Amau zong hoih ei sang tam zaw lai phial le kilawm sa ing ina. Ahi zong ina. In amau zong, ei ka cinopna dena na cih dan a Zomi sungah, bangci dia kipawlna tuamtuam tam mahmah in Tua sungah pawlkhatte in ah ei a teng bek kimu in ah, ei a teng bek kipawl in ah, kipawl thei lo Zomite kici kei in ah. In ah a hang midangte zong eimah bangah kita, a hang midangte kipawl. Dena na kammal khat pen, bangci dia one umbrella ci nei a, tua. Umbrella pi khat nei zo lo hiam? Tua khat nei zawh ding bel kisam mahmah ding ci leng. Tun, ei Zomi sungah diakdiak in ah hih revolution khit ah kipawlkhopna khat a a kinei leh, tuate, bangci dia hih, kammal bel hoih kei mawk ven a lawm, tuhun kampau in zang mai leng, lawmte in ah i ngongtatte maw, i ngongtatte, ngongtat zong pen kammal khum mahmah suak ta in ah, lawmte pawlkhat in uitalte khawng ci kei ta in ah. In, tuate a do kikte zong pen tam kitam a tamzaw kihi in mate. Hi lua, hi lua. In tua hih i Zomite i mapanzia galvai, tate i zumvaite a mate. Nang i muhna ah galvai ah koici ciang hi zaw leh hoih a, zumvai ah koi ciangah i mapan theih nading om lai hiam cih tawh tawmkhat nong behlapsak thei dia? Galvai bel eimau san tek a a kitom hi na, tua zong a hoihna om ei ve maw. Afghanistan khawngte tawh en le hang ei, khamtung bel, Mangkangte hong pai lai zong a cihmawh pen ei san tek pan a kido hi na maw. Center kinei melmel lo na, tua pen thanemna hi na hi zo lo zaw na, thahatna na hi zaw hi ve maw. Ei san tek a i do bel phamawh kei maw. Ina tua pen, gal ding khat suah ding, army khat suah ding ci pen, kul tuan kei. Ahi zong ina thau khitawi hi ciang a maw. Ei san tek pan a kido hi ciang a bang hong piang ding hiam cih leh a lauhuai khat pen thau i tawi ciang a i lungsim hong kikhel le ve maw. Tua mi kuamah peuh nang na hi hong kei, kei hong thau tawi le hang i lungsim khat pen hong kikhel le ve maw. Ina, tawm khat, mi nong hong lau zaw ci bang dan maw. Tua tawh thu gen nang nuam zaw ci bang dan khat hi na. I lungsim hong kikhel hi ciang a i ngongtatte i dodo, i gal dodo ana sinte i character khong bel i lungsung khong a hong lut thei zel mawk hi ciang a maw. Tua kidop ding kisam mahmah ci a buh kai ve tuate. Bang hang a umbrella ci hiam cih leh umbrella ci ciang a tua, loose alliance khat ahi zong phamawh lo maw, a loose mahmah maw. Tua a kikhauh pai mahmah, a solid umbrella ahi zo kei zong a, pomana kha khat a khat vei ci bang kimu ding. Khat le khat thu gen khawm ding, tu khawm ding maw. No lam a koici, no i gal do dan, na haksatna bang om khat le khat, koici kihuh thei ding. Tuate khat le khat kitelkhialna om hiam, om lo hiam. Tuate om lo ding a koici bawl ding maw. Tuate a golte neusak ding, a neute beisak ding ci dan. Tua dan khat i omsak den kei le bel, i chincing bup zong a lauhuaina om mai ve maw. Tua ina CDGC ci a om, CDGC zong tawm khat a loose umbrella dan khat hi ta zong a maw. Meeting point khat kinei suak hi ve. Tua dan hi na, ei sunga bel, ei Tedim kampaute sunga bel kitam lua hi ciang a maw. Thautawi a phuaisi, a nono i ci ta zong ina, amau zong a phuaisi ma, a min mah kizawh, kivawh hi ciang ina, loose umbrella no khat bel nei ding kisamsa kai ve. Maw. Tua dan hi ei ci nopna na. Tua le Pa Kip, tua na cih lian, CJDC na cih lian le ka phawk le ka ngaihsut khat ah, nang bang a hia lamte, hia lamte cite CJDC kipawlna a kipawl hih tawngpai Chin lamte khawng maw, tuate i zia le tuate tawh zong a kithuah ngei khat na hi teh. Hih CJDC pen, mailam saupi dingin a kizang thei ding mah in na mu hia, koici dan a na mu a? CDGC pen bel tawlai kal ah a thu na tu dong ciang i theih bang hi leh tawlai kal ah maw, thau a tawi pak hi mai maw. Ahi hang a gentehna in ah, Federal Army bang, kipan ding hi leng ang tua CDGC a bek a bek in ah i join sang in ah i Chin cik bup in ah lom khat kisuah kul ding hi ve maw. Chinland Army ci ding hia, bang ci ding hia maw. Tu laitak a om pen tua suak thei nawn lo. A vek a lom ding na khat i suah kul ding ei ve. Tua pan a koi dan tawh i paisak kul ding ei ve. Tuate a dang teng bel khangno khawngte, amau inn bang na a kipatna hong gen bang hileh ko zong man peuh leh sangkah kih nuam ung a ci zong tam peuhmah om maw. I pen tawh lai pen a ci ni ya a lawlaw se gal do ding kisam man a thau kitawi hi bek ci dan. A zong tawh lai hong sawt leh bel a thu pen hong kikhel ding a maw. Bang le bang le kei muh dan a khatvei ciang a wunthan hong kisuak ding. Army sungah a lut le zong maw wunthan suak ding. Ahi hang tua pen i ngaihdan, i gen mawk hi na on the ground a maw mipi na lettui a tua bang na hong hi nawn lo na tu ka muh dan bang hileh, bang ci ding a, development bel evolution bel bang hong piang hiam ci leh Chinland government om ding a tuate local government hong piang ding dan khat hong pai ta hi ve maw. CJDC te base in a maw. CJDC pen tua community tuamtuam hi mawk hi ciang a maw. Myone base le om tuate myone su base le om hi ciang a tua myone su base ten bel amau san teng a local government hong piang ta hi ve maw. A nai ngai lam zong hong neh ta hi ve. Tua hi na a koi cip taka hong pai ding hiam kithei nai lo hi ve maw. Hi na kei zong le tu laitak na local government tawh kisai pen ka lihla mahmah laitak hi na maw. Nasia taka ka lihla hi na khatvei bel khatvei teitei bel tua pen tua zong hong kihawm nuam hi ve maw. Local bup Chin State bup a ding maw. In dan zong kisam mah inteh. Hi na local government cia didala suya cia tampi tak hong piang ding um kai ve maw. A tua zong kisam maw. Tua pen federal gam lamto ding i hi leh tua pen a basic ahi ve local government pen maw. Hi na tua pana local government pana i Chin State government pen hong piang khesak ding na tua Chin State government tua state government tuamtuam omte pana union government hong pai ding na dawl thum hong pai ding ci le maw. Hi na federal government khat om ding, state government om ding, tuate local government om ding. Hi na tuate bang ci dia decentralization maw. Centralization nakpi tak i bawl leh tua pen democracy khangto thei lo, federal zong piang thei lo ahi ve maw. Federal i cih lim le mahmah decentralization hi ta hi na. Hi na leitung a bel Nepal te i local government system pen a hoih pen hi ci na tua pen zong i lihla mahmah kul inteh. Hi na a development pen bel ei gen khol thei lo, ei thei khol thei lo development pen tampi hong pai lai ding um kai ve maw. Dena i en bang teng bel tua a kipat lai a a gen teng le tun a pian dan zong hong kikhel khel ta hi ciang a maw. Mai lam ta koi zong khel lai ding hiam kithei lo ahi ve maw. Dena na gen ziau khat pen kong don nop i a phi maw. En kei no dan a a tampi a thei ka hi, a thei hi lo kai cia maw. In dena kong dotna a hang pen hih CJDC pen GC a ding mah in a kizang thei ding hiam, kizang thei lo ding hiam kong cihna le nong dawn kikna ah hih revolution a man bang hi leng mate, federal army khawng tawh i kalsuan kik kul ding hi na ci ziau in pen kei theihnopna pen maw tampi tam in tua le Pa Kip aw, tua tampi I lai hoih kei ve aw. Aw, a kizana tun. Tun zaki he. Tua le Pa Kip aw bang khat kong don nop question dang khat pai kik le hang. Tu laitak nang zong na theihna zong tampi tak om ding in ah, ZFU le mipite lungtup mate, self determination ngah nading i hanciamna koici ciang tungta in na mu hiam cih le idea mate, tua ci zaw deuh le ute, tua ci zaw deuh leng sia kipan mate idea piak nop khawng a om le tua nong gensak thei dia. Masa na na muhna. Self determination bel a center om ei ve maw, tua tu ahi zong tua i Kawlgam buai dan maw, a kipat limlim a self determination om lo hanga tua Kawlgam kibuai suak ei ve maw. Ina a central problem pi pen self determination hi ina, i minam khempeuh ina self determination a neih lo a piang thei lo maw. Ina a suakta minam ahih nak leh self determination a neih kul, kumpi zong a neih kul, tuate thukhun zong a neih kul maw. Thukhun nei lo, kumpi nei lo minam khat in, tua suakta minam hi lo maw, sila minam suak hi ve. Tua ina a suakta minam hi ung ci theih tang pen tua self determination kisam. Ina tua zong Panglong Agreement sungah limtaka kigelh hi ve maw. Tua hong pia nuam lo hi cianga tua pana thubuai na buai kipiang hi na. Ei Zogam Zomi sung ZFU zong tua mah maw, tua CDMC zong tua mah, tua CNF zong tua mah, a veka i deihna pen tua pana kibang hi ve maw, self determination. Ina ko hun lai, ko kipat hun lai na maw. Ko neu lai khong pian dan mai ni, tua lai bel sovereignty pen kigen mahmah ve maw. A chokcha ana. Self determination zong tua a kibang mah hi napi na maw. A chokcha ana pen i ngah kik lo a piang thei lo maw. I Zomite khut sungah, Chinte khut sungah chokcha ana a vek a i ngah kik uh le ve maw. Central government kia bangmah omsak nawn lo phot ding. Ei bang le ei man ding phot ding, tua pana federal union i pat cianga tua a union government pen ei mai lamto ding hi zaw maw. State teng kipawl ding la coming together ci hi cianga maw. Coming together ci hi ciang tua i sovereignty teng sung pana bek khat pen tua union ah hawm ding ina, tua pool ding ina, tua tawh union government kithong ding ei ve. Ci cianga ei pen a pa suak ding ei ve maw. Ei state te pen a pa, union government ci ciang i ta hi ding ei ve maw. A tua dan hi na, ei state sung zong, Chin state sung zong, ei local government teng in central government pen lamto ding hi ve maw. Mun khat pan a central pan a ci a hong hawm ding hi lo, hi lo zaw ina maw. Eimau san tek pan a ko le li tek hiam, nga tek hiam tel ding na, tua no teng central ah tua i ko Zogam bup a ding, Chin state bup a ding hong bang lo cia town a kipia ding a, tua central authority pen i ta ahi kua le ve. Na, kum 70 val sungah bel central pen i pa bang dang dang hong om ina, a ut ut dang hong hi cianga maw, hong uk cianga tua pen thu vei la buai piang hi ve maw. Ina khamtung bel khat vei zong tanglai pana kipan i pu i pana central authority mahmah nei lo. Eimau san tek a, a kitom hi ven, a ki-om hi ven maw. Tonte'na ei Tedim gam, Tonzang gam sung bang le, Sukte Kamau Sizang cihna, tua hun pen bang om nawn lo maw. Tanglai bel tua teng bel local government pah, kipah lian hi ve maw. Ina a Falam lam zong, Khalkha lam zong, Thantlang lam zong, tua Taungbai zong local government vive tua kipai hi na. Central authority om lo maw. Tua hi na central authority pen kisam, modern hun a hong kisam ta hi cianga tua i lamto khu, i lamto cianga systematic taktak a i pai kei a le thubuai labuai tampi om ding. Tua ahi dan zong i theih mahmah kul hi ve maw. Hi na tua local government koici form ding, tua pana koici a central government form ding ci zong procedure zong a man taktak a i pai kul hi ve. Thu tampi i kikup kul hi ve. Aw, tua dan hi kei muh dan maw. Tua bel kikupna kipan nai lo hiam? Khatvei zong tua kikum ni cihna zong om nai lo hiam thei lo kai ve maw, kei le ground ah om lo kai hi ciang a maw. Za ngei nai lo kai ve maw. In tua zong hi mai maw, thuthuk mahmah suak a ve maw. In tua zong tua nungdon kekna zong thupi sa peuhmah ngei in. Mailam ciang hihte pawl bang khangnote, khangthakte i theih dingin mate. Kigen toto thei le bang kei bang te hoih sa mahmah ing ina. In tua kong don nop diak ka bel tu tunga revolution khita i pan zia, i dinmun le i mailama i phutkhak ding tawh kisai tampi tak nang bang ina tua ci kha ding, tua ci thei ding cia nang i bangci dia nai ngai a tui cong tawh na muh thei zong tampi tak om ding ai teh. In tu laitak ina kong don nop dang khat leuleu bang hiam cileh, ei Zomite pen galkap ukna khong tawh kituak zaw ai kileh suahtakna zang thei kei cih ngaihsutna pen bangci le ei Zomi sungah a om om lai man na mu hiam ci khat maw. In gentehna in ah ukna khawng tawh bangci le ahi galkap ukna tawh a kituak zaw mate suahtakna zang thei, a zang thei. Ngaihsut, zang thei kei cih pian e maw. In tua pen bangci na mu hiam cih tawm khat nong gensak thei dia. Tua mah a ngaihsunte pen a nunga a naukuai a pen background a tuamtuam om inte maw, bangmah thei lo mana a gen zong hi kha inte. Tua hi kei le theih lua kisa ina, a galkap uk sungah hamphatna tampi neih lua kisa ina, tua sungah om suk lum lai ci dan zong hi kha inte maw. Ignorant maw, bangmah thei lo. Ahi ciang tua bang ngaihsun kha zong hi kha inte, innocent maw, bangmah mawhna nei lo. Ena nam khatte bel amau tua galkap khutnuai pana hamphatna tampi nei hi cianga, ngah hi cianga, galkap khutnuai a ei Zomite kilawm zaw hang, suahtakna kul kei i cite pen bel amau bel cincin a gen le hang sila lungsim hi mai hi ve maw. Sila lungsim hi na, galkap khutnuai a sawt veipi om hi cianga, nuamsa lua hi cianga maw, tua pana suakta nuam nawn lo. Sila hong omsak mai un, ko le ko ki-ukna ut nawn kei ung a ci dan khat in mu ka hi ve maw, a tomin ci le hang maw. Tua hi ziau mai maw, sila lungsim. Tua hi ve. Ignorant maw, a thei lo takpi a gen hi le bel, tua bel telsiam ding hi ang maw. Tua thei lua kisa, a sila lungsim takpi nei a maw, galkap uk sungah hamphatna tampi nei a, tua sungah om suk nuam lai, tua bang gen ahi le bel i khun dot thei lo ding hi maw. Moh, neu lai moh tawh kizol dina. Moh hi peuh le lungkim ci dan te pawl maw. Tua dan. Tate ei mi sungah zong i nget lai lo a, hong kipiak tawm pen ci mate, tua khawng zong kizamun mahmah ina. In tua bel tena na gente bel kician sa peuhmah ing ina. In tua le tu laitak ei Zomi sungah a ging kiaukiau pen bang hiam cih leh, bangci dia hi Zomi sung ei Zomite Chin State bup ahi lo Zomite sung nangawn ah ei awkaih mate, awkaih ahih kei leh beh, pau le ham tuamtuamte kideidanna a tawm semsem nading ci mai diam maw. Khua lungsim, beh lungsim, nam lungsim a kiam semsem nading le, a masa lam a na gen mate kilungtuah nading ina, tua pen bang teng koi cici leng Zomite sungah hih a tuamtuam kideidanna tuamtuamte a bei theih nading ina bang kisam ding, bang semkhawm leng, bang cih lungsim puak nei leng, tuate hong kiam semsem ding hiam cih tua tawh kisai nong gensak thei dia. Kei bang bel ka neu pana khamtung pana piang kha lo ka hi ciang maw. Galkap sung khawng a kipiang. Tuate galkap sung cih ciang a Chin Hills maw. Battalion, Chin Hills Regiment cih tuamtuam sungah kipiang hi ciang a, Zomi tuamtuam tawh khangkhawm ka hi ve maw. A Mindat lamte, Falam lamte, a Lusei, Falam, Khalkha, Tedim maw. Ina Tedim kampau sung zong a Vangte, Teizang a tuamtuam tawh kikhangkhawm ina, tua lungsim mahmah nei thei lo ka hi ve maw. Tuate sangkah leuleu border maw, border zong tua bangmah Zomi a tuamtuam om. Tuate university tung leuleu a tuam a om thei nawn lo. Minam kim kei le nuamsa nawn lo ka hi ve maw. Ina, a koi ci dia something is missing ci dan khat ka lungsim tungah om maw ka hi ve. Tuate Tahan khawng ah piang om leuleu. Tahan, tua bang a Lusei hi, a Zomi hi, a Falam hi, Lumbang hi tam peuhmah om ina. Tua mi tuamtuam tawh kikhawl ciang a, tua lungsim bel kimudah ta hi ve maw. Nam lungsim, pau le ham maw, kideidanna lungsim a lulu a kimudah ta. Ina, solution ka zon ciang a, a bang ci mawk hia ci a kei tel thei het lo. Tuate a sawt naite keimah le keimah ka ki-ette, aw, kei pen bel a leitang ngimdam lo maw. Ka khua ka tui pana piang lo ka hi ciang kei pen ngapih suak ka hi ve maw. Ngapih gam pan a piang ka hi ciang a. Hi na, a tua zong bel ciamnuih dan a ka gen hi na maw. Bang le bang le kikhawl ding, minam tuamtuam tawh kikhawl ding. Ei sung mahmah zong, Tedim kampau sung zong khat le khat, bangci dia, lumu yi hiam, ei kei le bada yi hiam, ei kei le nainga yi hiam, ei kei le interest tuamtuam maw, music hiam ci bang, kipawlna tuamtuam nei ding maw, pau le ham tawh kikhen lo a maw, interest khat tungtawn in ah maw, tua dap pha in ah kipawl khawm ding, sem khawm ding, kithih tui muh mate, tua om khawm ding pen thupi ahi ve. Hi Europe te, American te, tuate Australia te, amau kihawlsak den in ah maw. Student exchange ci bang dan om in ah maw. Amau American lam pan a sang naupangte hi a Germany a sang kahsak ci bang, Germany pan a te America kahsak ci bang, mi inn ma omsak ci bang maw. Khat le khat a kinai nang a hak nai ve. Tua dan khat pen kisamsa kai ve. Tuate wunthante zong maw, a bang bang in ah wunthan peuhmah pen mun khat a kikoih lo maw. Kum thum sia le a mun khat kikhin ci bang maw. Tua hi ciang a localism nei nawn lo ve maw. Tua hi gam bek, hi i pau i ham bek, tua lungsim bek damdam a bei ahi ve. Hi na mun khat a isolate a i om ciang a pen lauhuai ahi ve. Lauhuai ciang tui li khat sungah a tui bekbek lut ding in ah, a pusuak om kei leh nin ahi ve. Inn khan khat sung zong hui lut bek a pusuakna om kei leh, lewin le thuat, pakau bu kici pah maw. A hui zong nin pah ahi ve maw. Tua bang dan hi la, ei mihing zong, mihing tuamtuam tawh i kisetsan kul ahi ve. I kisetsan kei a kongkhak cih in ah ei le ei bek ki-it ding hi leh, tua pen a lauhuai khat hi. I khuak sung zong ah, i tuikhaw zong ah, bangci dia, i society a ding a hoih lo maw. Ngaihsutna pawlkhat hong lut thei ahi ve. Tua hi na, tua i thei ding kisam maw. Makaite in maw. Makaite in, oi, tuni bel tuate tawh va kiholim ni. Tuate tawh an ne khawm ni. Pau kibang lote maw. Khat le khat la sa khawm ni, ci di hiam bang ci hiam, tua bang khat social movement no khat pen om den le hoih ahi ve. I muh dan a maw. Mi tawh kipawl thei ding na ci bel thupi sa. Kipawl den ding hi le. Tua la koi ci dan hi le thu kihual thei, kihual ding hi peuh le kihual hi vai lo ya. Hi lo ya. Ei gua, ei gia i om le kihual nawn lo ding hi ve a. Tua hi revolution vai hong dong hi phot kai teh, revolution vai sungah den a i gengen CJDC sungah kipawl khong bang ei mi sungah pawlkhatte in ah CJDC ti pen pawlkhatte a bek a sa om in ah tua pen ei mi sungah pawlkhatte in ah hua lamte tawh liakte, C te tawh liakte khong kici kei in ah. In tuate pawl bangin bangci le mi tawh kipawl theih ding pen a kitangsamna, mi tawh kipawl khop theihna i kitangsamna pen bangci dia, nena na cih ei Europe khawng bang mate, European Union zong om, tuate a tuamtuam leitung bup ah kipawlna tuamtuam ah mi kipawl ziate thupi sak mahmah napi in ei kipawlnate cianga i thupi sak theih lohna mate. Tua tawh kisai pen tawmkhat nong gen behsak thei lai dia ti hi kipawlna. Tua pen om lua, tua pen om lua. Ei sungah tua bang ngaihsutna pen nidang a internet hong piankhiat a maw. Kigen lua hi ve maw. Tuate bek tawh kipawl, mi tawh kipawl nuamte mi thu kikhualsak ci bang maw. Ei ong, ei Kawlgam sung mahmah a Shan tawh, a Kawl tawh, a Kachin tawh kipawl lo a piang thei lo hi ve maw. Men are social beings ci na, socially, politically kei zong socially a mi khempeuh i kipawl kul hi pen. Tua hong cite zong pen bangmah awlmawh kul kei. Amau pen a ut pen hong suak ding pen ci khat dite maw. A ut lua kisa. Hong kipawl nuam hong tai ding hi lo hi pen maw. Ina, amau isolate a omte pen damdam a, they isolate themselves. Amau le amau kipaikhia hi cianga nungzui zong nei kenteh maw. Amau muanmawhna, tua bangin ah gamta leng, tua bangin ah thu, ka nungzuite, ka mipite, mi hilh, thu hilh leng, kei pen lian semsem ding, hat semsem ding ci-a a ki-um hi na. Tua pen man lo hi ve maw, a level pi a pai zaw hi ve maw. Pawl nei lo semsem ding hi ve maw. Tua zong i mittang mai-a i muh den hi e maw. Ei teng bek a ci teng tun amau mun nei lo semsem hi ve. E mi ke le ci lo ya. Ina mi tawh kipawl teng mah maw, a mai not zaw hi ve maw. Tua pen lettui a tua hong pai ding hi. Ina tua ya pian awlmawh kul ke, dawn kik zong kul ke, kei deih dan hi maw, kei ngaih dan hi leh. A Kawlgam bup level in hong dong leng tu tunga Myanmar gambup mate revolution nasepna i dinmun tu tua cini ciang nang i lai a tua nang i tongta chet pen maw, tua tawh kisai, tua kong don dong a tawpna lam zong hi in cin, tua tawh kisai i a Chin State level bek hi lo a, a Kawlgam bup level in bangci dan ciang tung ta in, nang i mimal muhna tawm khat nong hawmsawn thei dia Pa Kip. Kawlgam bup level bel federal democracy ရရှိတို့ရေး ci ta. ရှစ်လေးလုံး lai bel democracy ရရှိတို့ရေး bek ci na, tun ciang federal democracy ci ta. Mi khempeuh in ci ta, Kawlte na leng zong ci ta hi ciang, okay. Federal democracy ရရှိ ci a awng na hi leh federal ci pen bang hiam na thei hiam? Federal ci pen bang ci ta hiam? Na thei uh hiam? Federal i cih cianga Kawlte zong state tawh om ding hi cihna hi ci ta, om a lei bia ci tua ahi leh nei keng a ci ding leh sawt thei nawn lo maw. Ko tua thei lo hi ve ong, tua hanga awng ong hi ve ong a ci ding leh sawt piang thei nawn lo. Tua hi na hong buai ta. Tua thubuai pen ko man hi နွေဦးတော်လှန်ရေး kipat pana a pan pah kei ve maw, a pan ngiap kei ve. ဗမာပြည်နဲ့ ထောင်ရမယ် ci ngiap ina, lawmte hong ngial pah a, hoih ding maw, tua pen buai zaw ding hi lo hiam ci bang hong ngial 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 khi ngial den. Tuate a thauh tha tawh limtang ka ken ciang a, dam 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 a hong thuman thutak hi peuh leh lau kul lopi, genpih lel ding, genpih lel a, တော်လှန်ရေး sung hi ciang a maw, a khuak pen na sem mahmah ta hi ciang a, tun Kawlte a tamzaw in hong sang ta hi ve maw. A diakdiak a တော်လှန်ရေး sung a om khangnote maw, in sang mahmah ta hi hong, a tung lam pana tun a makai a cite maw, i makaite in haksa sa lai hi ve maw. A hiang a damdam a ka zak bang hi leh, tua pen a sang zong, a sang thei zong hong om ta ci a. Tuni khawng zan ni khawng a zak hi ve maw, ka zakna om hi ve maw. A hiang pulak ngam nai lo. Hi na tua pen mei hi, tua pen hi တော်လှန်ရေး sungah, hi တော်လှန်ရေး man khit ciangah ဗမာပြည်နဲ့ a om kei leh, ပြည်ထောင်စု a om thei lo ding maw. ပြည်ထောင်စု a om thei lo ding. Tua hi leh bel, တိုင်း ခုနစ်တိုင်း tawh, တိုင်း sagih tawh na om ding uh a hi leh no le no na om ta vun. Ei gamte ei uk ding na confederation tawh kipawl kik nawn ni maw. A suakta gamte tawh, tua hanga dena ka ci sovereignty maw, အချုပ်အခြာအာဏာ i khut sungah lak kik kul ding maw. Tua hi na no zong no mau le no ta vun. Ei zong ni khat ni teh na ut hun hong om leh hong na tel thei uh leh tua ciang na union maw, ပြည်ထောင်စု limtang na bawl kik ni na, no zong no mai အချုပ်အခြာအာဏာ bek khat, hong pul ding mun khat ah maw, kipawl tik ding na maw. Tua teh na federal ci cia, federal government ci cia, Kawl government hi lo, Kawl kumpi hi lo. Maw, independent nga a, ပြည်ထောင်စု အစိုးရ ci na leh Kawlte bek na hi mawk hi ve maw. Hi na tua hi lo ding na, Zomi zong te, tua te di Kachin zong, Shan zong maw, Mon zong, Rakhine zong, Kawl zong, tua teng kigawm cia ပြည်ထောင်စု အစိုးရ a om kul hi ve maw. Tua dan a i pai theih nading pen Kawlte in ပြည်နယ် a nei kul ve. Tua pen tu laitak a main hi maw. Hi na နွေဦးတော်လှန်ရေး kipat pana ka gengen uh pen ko zong tawl lo mahmah ta hi, ka hi ciang a. Maw, hong sang thei zong tam peuhmah ta, hi zong a tunglam kisam lai, a tunglam tawh bang khang kul lai te. Khangthak ten mu thei zaw na, a tunglam a, a tunglam a ten sang zo nai lo sawk ve maw. Sang zo nai lo, sang zo nai lo. Hi na, no bang suahtak nading hi ve aw, hih pen Kawl mite suahtak nading hi ve aw, ci gengen hang a maw. Lau mawk hi ve, tua dan. Tua sung veve ah, ei Zomi sung khawng ah zong, a tua a Kawlte i saseh khawng mah a ngakngak na om lai ci leng maw. A tua hi ve, tua hi ve. Kei ka cihna, a min bel lo nuam keng ina. Kawlte tawh liak le kul kul kei, ei tawh liak le Kawlte hong pai kul kei, khat le khat. I deih zah, i deih zah, gen ziahziah ding. put din taka gen ding maw. Khat le khat pholan pha kul lo maw. Pholan pha kul lo. En le Kawlte pha kul lo, Kawlte le ei hong pha kul lo. Amau a ut lo le, a ut kei le amau ut lo hi pah maw. Ko pyine deih kei uh a cih le, pyine na deih kei uh le tua le pyidaungsu sungah pha lo ding hi pah. Ei teng kipawl ding hi lel, Kawlmi teng maw. Ina, a Kawl pha lo a pyidaungsu kithong thei ding hiam? Tua hi hong ngaihsut huai ei ve maw. Alternative pen tampi om in teh. Ei gen khol thei lo maw. Ei hong a veka hong sang thei peuh le bel Federal Union bel a hoih penpen hi. Tua tung khan a hoih om kei e. Maw, tua pen the best solution hi. Ei muhdan Panglong lampi tawn kik ding maw, tua pen a hoih pen hi. Ai ve, ai ve. Tua bel i lunggulh pen hi ve mate, tua i kipekpek. Tua i te, tua Federal Union pen bel hong suak theih nadingin ah. Hi lua. Dena na ci, tua pen thupi pen hi. Dena na ci ka lungsim hong sukha mahmah pen bang hiam cih leh, khangthakte in mu thei khin. Tuhun nang zong nunglamah Kawlpau tawh na genna uh a na zat ngei, tua Generation Z i cihte maw. Tuate thumuh theihna khawng mate, tuate bang zong nang Kawlpau tawh na gengennate khawng zong ka zak zong om in ah. In, tua ding pen ei Zomi sung mahmah ah zong hih tawh kisai pen nak i tel ding kisam mahmah lai mawk ai ve mate. Tua lo tawh nungta thei lo hi ven. Tua pen nuntakna pi hi ven. Kawlte in pyine nei lo. Kawlte in pyine nei lo ciang Kawlte in self determination nei lo ai ve. Ina amau cina ha ခင်ဗျားတို့ တိုင်းရင်းသားတွေ maw, ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ပေးမယ်၊ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းပိုင်ခွင့်ပေးမယ်။ Ko a ding tua nang gen kul kei, nang nei hiam, nei hiam, nang na nei le hong pia thei. Nang bangbang nei lopi bang kamciam hong piapia nem ci kai ve maw. Koi lai na pyine, koi lai na kumpi. ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ရေး ci ciang i deih kumpi, i deihtel kumpi ciang i kumpi hi pan ven. Tu a deihtel pen Daw Aung San Suu Kyi hi pen koi lai tung ei a maw. Uk thei lopi. Tuate thukhun zong ei mah gelsa i deih ciang a tua pen self determination cing pan hi ven. Tua thukhun pi pen 2008 pen amau gel hi lopi. Hi lo hia. Koi lai na self determination nong bangbang nei lopi, ko nong piak kul lopi. I ci na amau lungmang ei ve. Ina pyine na nei lo a piang thei lo. No khong in nong piak kul lo tua self determination ko zong a deihsa ka pianpih maw. Self determination zong ci nuam nawn lo, sovereignty အချုပ်အခြာအာဏာ ci nuam ta hi maw. Zomite အချုပ်အခြာအာဏာ ချင်းပြည်ရဲ့ အချုပ်အခြာအာဏာ maw, ချင်းမျိုးသားတွေရဲ့ အချုပ်အခြာအာဏာ kici nuam zaw hi ve tu me. Tua tawh, tua ဝေါဟာရ tawh pai le hang ut zaw kai ve maw kei bang. Tua hi kei le en အချုပ်အခြာအာဏာ nei lo da, Kawlte bek a nei bang keng a la mau ngaihsut kha hi ca maw. Tua mu thei leng mate. Tuate khong mu thei sinsen hi leng. Tua hi lua, hi lua. Tuate khong mu thei sinsen hi leng a galkapte khong panpih het lo mah ding veng mate. Hi lua, hi lua, hi lua. Hi na mailam sangah, nidang kei, a beisa kum 70 bang sungah ei bek hi na do hi na amau bel i ki a do na hi napi na tua genpih haksa mahmah hi na, kipawlna haksa mahmah hi ve maw. Hi na amau a self determination mahmah le tel lo, federal mahmah le tel lo. I cianga kipumkhat thei het lo hi ve. Hi na kei ka cihna mailam sangah tua တိုင်း ခုနစ်တိုင်း tawh pyidaungsu nong kipat ding uh a le hong do ding, hong kido ding hi. Tua ciang bel na khangnote tawh kipawl ding hi ung ci nuam kai ve. Hong do ciang ko giak do do ding, Kawlte tawh kipawl ding. Lak. En tua le Pa Kip aw, nang zong hun tam ngah lo ding nei te, nidang ciang hih take man se Kawlpau bang kawm hih federal democracy taktak i a thupitna maw, tua tawh kisai ei Zomi sungah hih tua i pau a zang Zomipihte sungah kikuppih theih ding khawng le nang tawh hih dan a maw, mipi tel nadinga na genpih theih dingin a kua bang, ei mi sungah kua bang tua va kikum thei leng. A sawt lo na kei zong ka vansang va leng sak a min khawng na gen. YouTube channel khat hong pan ning maw. Ai ve, ai ve. YouTube channel khat hong pan ning na, tua pan a damdam in hong kuppih ning a ve na maw. Tuate a mi phi zong om ding, tuate kei gen khempeuh om a lo kha ding maw, kei zong na khempeuh thei thei lo maw. Ina, Sia Ki hi tuan lo ka hi ve maw. Tua bang a, a siam zong om ding, khangnote zong tun mipil tam peuhmah hi ciang a maw. Amau zong hong makai zaw leh ut zaw ka hi ve maw. Tulaitak zong ko ya ka kana uh ah, tenan ka kana uh ah khangnote mah ina, a makaisak ina, kei bel a supervise dan hi zaw ka hi ve maw. Ina, na khawng bel bangmah hong sawl nawn kei vun. A bawngte pi khat lo khosak nawn lo ding hi uh teh ka ci hi ve. Tua hi na, lo bel kho zo nawn lo ding ka hi ve maw. Ina. Lo kho ding bel ma, khangnote na kho kul ding hi ve maw. Tua na. Ina na internet tungtawn pan a na knowledge hoih no hop sawn uh pen khangthakte a dingin a manpha mahmah ei, bangmah hi leh. Dena na cih dan a, lo na kho zo nawn kei zongin a internet tung pan hong khawhpih lai le teh cih mate. Buh bel tawh tang thei lai. Buh bel tang thei lai cih lai. Hui ciangciang bel hong panpih thei lai ding maw, hui ciangciang tawh. In bangbang hi leh, nidang ciang kong don nop khawng zong hong om toto in cin a. In hih ka lunglut mahmah le mipi in zong kei bangah a tel khin lo le lunglut, a lunglut huai thu mate hi federal democracy taktak hi ei Kawlgam in i taiyenta teng nate, dena na cih Bama pine mate na cihte khawng a hi thei ding thu hiam? Tate a diakdiak in a ei Zomi sungah a Chin State sung pana Zomi State khawng a kilam dingin a tuate hi thei takpi ding hiam, hi zo ding hiam ci a kipan mailamah dotna tuamtuamte mate dam in a hun khat la kik ni in a tuni hih banga hun nong piak lungdam mahmah in a, a tawpna na gen nop le na khum nop om le tua hong gensak inla tuni interview. A tawpna dena na cih pen hong dawng kik nuam in, Zomi State pen i neisa hi na maw. Zomi State pen, tua i neih nang na ei Tedim kampaute zong a si tawh a kiman tawh tampi ki-om in a maw, 1989, 80, sorry, 1998, sorry, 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 1980, 1969 no, 69 hun lai khawng a maw, Chin လူငယ်များ အကြံပေး တင်ပြချက် a bang kingen hiam cih leh ပြည်နယ် kingen hi ve maw. Tua sungah ei Tedim mi tam peuhmah kihel hi ve maw. Tedim mi, a si zong ei mau Tedim kampau teng hi, a si zong thong sung a si hi zong maw. A kiman hi zong a makai lam zong ei mau hi ve tam zaw. Pu Lian Uk bel a makaipi hi maw, main hi, tua a huh pen bel ei Tedim mi kitam pen hi ve maw. Hi na tua pen Chin State ci-a i ngetna hi na, i kitomna hi na, tua teng a kiman zong tampi om, a si zong tampi om hi na. Tua pen Zomi State hi pah hi ve maw. Tua Zomi State a ding bel bangmah lungkham om lo, a kingahsa, i neisa. I kam a Zomi cih ciang a, khiatna in i minam khempeuh kihuam. Tuate amau zong Laimi a cih ciang a vek a huam hi ve. Tuate Mindatte zong Cho a cih ciang a vek a huam hi ve. Mizote Mizo a cihna le a vek a hong huam ding hi ve maw. Kukite zong tua bangmah a vek a huam hi ve maw. A taktak ciang a bel ei i zat ciang a ei Tedim kampaute Zomi ci-a kizang nuam zaw deuh hi na. Tua pen, bangci dia, identity pen bel, bangci dia, relative truth hi mawk hi ciang maw. Relative truth ci ciang a, a mun khempeuh ah man thei lo. A ei Zomi State ciang a dangte in Laimi State ci ding maw tua leh. A dangte in tua leh, Cho State ci ding maw. Tua ei pen state tampi a kinei kikhen tham ding maw. Tua kua in lungkim ding. Mipite in lungkim het lo ding ve tua maw. Mipi kua man tua pen lungkim kei teh. Tua ken hong ci ngam ing maw. Hi na Chin State ci ding na tua pen Zomi State hi pah. Kei muh dan maw, tua pen kei ngaih dan hi maw. Tua tawh hong khup ning ei. Lungdam ei. Tua thu gen thei maw. I vel, thupi mahmah ei. En Chin State pen, tun ei dena Chin State le Zomi State na na gen bel le ka mitkhang leng pen bang hiam cih leh, en federal democracy ngah nading a na, bang ci dia revolution khawng a mapang lo tata in a internet tungah mi pung suai in a Chin State khawng lamlam, ahih kei leh Zomi State khawng suaisuai in a, a hang Zomi State taktak nuamtak a i ngah theih nading pen Aw, za nawn lo kei. Aw, kiza nawn lo maw, Pa Kip? Kiza hia tun? Tun za ki, i ngah theih nading pen kipan a za nawn lo. Aw, federal, Zomi State i ngah theih nading pen a sina a i ngah theih nading pen federal i ngah masak kul cihna hi maw, a ci nuam hi ngei. Tua limlim maw. Ina eimau local government ciat kinei leh tua pen bel ka lunglutpi hi maw, ei santek maw, eimau santek, i omna santek maw. Tua local government teng khempeuh kipawl ding, kipawl ding ina central government pi khat nei ding, tua pen Zo kumpi i ci zong, Chin kumpi i ci zong, Lai kumpi i ci zong kibang a khiatna maw. Mailam sangah zong Mizote te zong kipawl ding, Kukite te zong kipawl ding, Lamka lam i Zomipi teng te zong kipawl ding ina Zogam golpi zong hong piang kha ding, Chinland, Greater Chinland zong piang kha ding maw. Tua thei nai keng, kei hang maw. Tua pen bel khangsawnte i nasep ding hi ei. Hi leh, hi leh. Lungdam mahmah ei, Pa Kip, mailam ciang. Ok. Hong dong toto lai na ngei. Ok, ok, lungdam ei. Nong piak lungdam lua ei, Pa Kip. Ok. Lungdam ei, lungdam ei. Ok, sun pha maw leh. Ok, sun pha, sun pha, sun pha.